addio addio amici addio preferiti un botto erano la erano la fuori ma qua si è chiamata gmail ragazzi ragazzi gente qua sono in mezzo a due altra gente sopra cilberia non glace evidente dentro vieni dentro vieni dentro venga sono qua fuori ce n'è ancora uno forse bella ce n'è ancora uno ma ragazzi c'è 51 di vita come faccio ad avere 51 di vita ora come qua ce n'è uno aiuto voglio un botto io io sono due ma sei figa no io sono morto è un altro ora come si accanto su di me ti giuro ogni volta no no io non ci credo c'ho 7 kg io 7 cazzo di kg mi sta laggando troppo mi sta laggando cazzo troppo no booo bittch booo bittch music bed turon bittch bittch lol tu sai dove sono ce n'è ancora uno aspetta prenditi lasciami quel po' no ok Aspetta Coprimi un attimo A me sembra sia sopra Aspetta prenderci 4 Piazzalo di sotto E fallo esplodere Se non dietro C'è un altro Aspetta Sta salendo Aspetta Ah no sta facendo il giro Arriva da sud Sul tetto forse Eh c'è anche una No no è quello lì Eh no non lo so Debiti curati Sei andato via sto coglia No Ah l'hunchpad Sì Ah l'ho visto Sì l'ho solo visto Sì l'ho solo visto Sopra corretto Ah bastard Ah c'era un altro Tutti i contro Ok Ok Oh cazzo Sì l'ho mi spaccato Boom Oh le Grande Ma è morto subito Sì c'è un altro Ragazzi mi avete spaccato Aiuto Avete spaccato il muro Proprio nel momento giusto In cui ho sparato Aiuto Avete incontrato colpo di armi Andiamo a prenderla Ma Non mi convinto No era Più a Nord L'ho visto io Oh c'è gente raga Dove? Dove sono io e 120 Mi ha visto Oh sì è vero aspetta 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 Gli arrivo da dietro Gli arrivo da dietro Tempo rato Oh no no aspetta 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 C'è anche gente dall'altra parte Spara pure Spara pure E' scardo C'è una carattina Che cazzo è? Che uomo Che uomo Mi crediamo di muovere la scarda Ho ucciso Si riesce a rianimolo Che sta arrivando Che sta arrivando altra gente Rega sono altri quattro Forza tra voi Mi fa Bravo Bravo compagno Dai Che cazzo fai Coglione Bella Ragazzuoli Bella ragazzuoli Poco poco distrutto Fradaloo What are you doing bro? Che cucholotto Che cazzo fai Che cazzo fai